Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedune koumor hédmot gorór, onorar beci beci cúkuriya. Onorar hédmot Allah taala zaya no goríbo. Ódde koumor muntu báci uçíbo, incállah. Ar kessú bái indi refugee mazé onora eçe, bar mulukor bík háite aiccó de niki? Kessúye fonná farar bóle, tuáñr fonná loiyóre ki goríba de sai hoó sai, Bormís foródde, Bormís loiyóre ki goríba? Tuáñr zodi right no fodde óile, hók no fodde óile, tui Bormís foriya ziín naki asé, beggún tabbiyat de dalal boinné buli. Age ziín naki boinné, onora beggún gonno héçe, 95 zon hóraf, fañs zon gom asó ze. Kiyólla? Arkan hoó de yián Rohingyar zaga. Añárar murubbi ókkole Bormís no hoittó hoiyé de kiyólla, tarár tabbe gorí gorá foribó de tolla. Tuáñrare gulam banaibó. Tará zodi tarár fonná zodi tuáñra foródde óile, tuáñra beggún tabbe boniba hoiyé de. Kafer boni mora foribó hoiyé de. Bilkul sóiyi hoiyé hotá. Te yíaiyó onora refugee mazé neçe tái táiyóre insáf loi zaibolla soódde, hone loi dibo tuáñrare dec? Sai hoó sai, ó Rohingyar dalal ókkol, suddigga sudde doiyus ókkol, mastoror namor mazé mastor, hé, alemor namor mazé alem, neçe neçe óre duha di di, maincór loi óre misá hotá hoi hoi, duha di di óre hoódde, kessú kessú foicá zoma ór, hoitte hoitte foicá óiye, hé, duniyai no dehódde né, úñciyar ói zogói, seton ói zogói. Gulami abas ar noiddo, ehón Bormaye ki hoór, Moge ki hoór? Tuáñra zodi Borma, Bormís foriya óile, Bormísor juab do. Zodi Bormísor juab di no faródde óile, tuáñra tabber bútore, dalalor bútore, doiyusor bútore. Moge rekaim pirini, rekaim pirini gorér, Bormaye rekaim pirini, rekaim pirini gorér. Tuáñra kiyá mati no farór? E doiyusor fuain ókkol. Elomdar kuwalodde, mastor kuwalodde, tisini forodde. Hé? Tuáñra kiyá mati no farór? Gulam ar tái no faribá. Gulamor zaga nái honikka. Hono zagar mazé tái no faribá, Rohingya hoó diba. Ze din foijjonto right no fo, hók no fo, zobinor malik ói no. Onora buijjó de añára bar mulukot así, bar mulukot tái farim hoódde né? Hono decót tái no faribá. 40 diyóre hoóidde onorare. Bout bosór saiyé, añára fura duniyai saiyé, alhamdulillah. Aró ki? Tuáñrar decót genocide óiye, enkelab cúru óiye, héçe zaiyóre tíyon foribó de. Uddiyóre. Uite ite hono forok nái héçe. Héçe fath kiyólla marodde? Fathi untú asé de. Fathi accíl de 45 bosór foijjonto Rohingya koumore bisi bisi hái hái, hé? Bormar loiyóre, ki nam hoó, Bangladec loiyóre mili, baade de asé Rohingya koumottún mujahid óile híinore hótom goríbolla 25 bosór Bangladece zaga diyé. Rohingyar hók hojjoma tuille hók híinore hótom goríbolla. Lasor mazé de asé Bangladece, híinore de asé 25 bosór baade híinore hótom gorí felaiyé. Te tuáñra fathi zodi tákita, ARSA ttu uçá no foitto to. ARSA de hailla fori uththí de na, aijja 8-9 bosór de na. 2012 mazé genocide goijjé de hoçé gila? Ei, nafakor fuain ókkol. Bangladecor Borma candal ókkol. Bangladecot aiyóre nationality loi Borma candal ókkol, tuáñrare hoóidde. Tuáñra Rohingya koumore maille, Rohingya koumore zulum goille, tuáñrattú fet furibo? ARSU hótom ói giyé de hoótte. Ere guruf bátor mazé bana ARSU, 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 ARSU. Kiyólla nam dórodde? Galali gorí gorí ARSUr nam kiyólla dórodde? Bar mulukor dalal ókkole tuáñra bana ARSUr nam mán dóribolla saádde. Kiyá? Manúic haçi féliyóre tuáñra bana ARSUr nam mán loibolla saádde. ARSU táito buli ARSA ttu uçá no foitto to. Hé? Biyarir jomat, ziín niki ARSU ókkol asó, Morbar dalal, Bangladec loi miliyóre, tuáñra Rohingya koumore hótom goríbolla, decsára goríbolla, decóttu neelaibolla, bagi banaibólla uththíla de. Tuáñrar hákikot tuáñra kessú de loon no failam. Manúic nelai felaiyó decór bútottún. Ehón de asé ARSO-r nam foijjonto hótom gorí felaiyé. Bangladecór hókumote ARSO hoó de íba nái buli hoiyóre declare di felaiyé duniyair mazé. Añáttu ARSO hontú aiccó? E Borma candal ókkol. ARSO hoó de beggún Bangladecór. Bangladecór nationality loi de bahin ARSO. Ruáingga ARSO óito buli hoiyóre Ruáinggare Ruáingga no maitto. Há? ARSO-r nam dórodde, gurufe gurufor mazé galali gorí gorí óre ARSO-r nam dórodde, kiyólla dórodde, ar tuáñra hoi fari añára. Etolla ARSO hoó de íba Ruáingga koumor bútore nái, hótom gorí felaiyé. Duniyare declare diyóre hótom ói giyói ítara. Aitara accíl de BCBC óre faidde de, Bangladecór BCBC beggún Saudi Arab aiccé, Malaysia giyé, uikká giyé, ikká beggún zai giyói. Ítara ARSO hottá asé? Kiyólla ka duniyare duha dódde, koumore duha dódde. Há? Tuáñrar baittá, tuáñrar thaim baittá ói giyói. Izzotor sáñte toba goró. Musolman ó, mumen ó, Ruáingga bono, koum bono, koumor jomator mazé golo bái. Tuáñrar no sai hái tái nái. Kiyólla héen goródde bazi ókkol? Allar lanot tuáñrar uore. ARSO-re gal di di, ARSO-r nam dórodde tuáñra, ARSO-r logor goródde no de. ARSO-r nam mar raibólla bar mulukor dalal ókkole thiañ diyóre tuáñra yián nam man dóribolla hoódde. Tó duniyar mazé declare diyé tará hótom ói giyé de duniyai no zane. Aijja eto bosór hoçé giyé ARSO? ARSA uçíyore 5 bosór, 6 bosór hoçé giyé? Sa hoó sai. Yá hontú aiccé ARSO? Bak no giya party boniyóre Ruáingga koumore, Ruáingga koumor zindí hók jomat asé, hín hótom goríbolla aiccé de né? Bormar dalal, Bormar foicá loiyóre. Ín hótom ói giyói. Túra honódin ARSO-r nam hoó de yián hoó de Ruáingga koumor bútore ói no fare. Ín hótom ói giyói. Ruáingga koumor nam dóille buzá zaibo, ita tuá kobira guná óibo. Kiyólla héen goródde guruf bátor mazé? ARSA ttú uçá no foittó. Bormar hókumote zulum goittí, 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 genocide zettót goijjé, gorí baade ki rang hoó, IDP camp or mazé zettót golaiyé, hétolla hátiyar dóijje de Ruáingga koume. Hétolla hátiyar dóijje de. ARSA re terrorist banaibólla, hé? Tuáñra atarafor bái ende, hé? Ruáingga koumor dalal ókkole bout kisimor aijjó foijjonto mehénnot goródde asé. ARSA hoó de íba terrorist ói no fare. Yá Arkanor zominor hókumot ARSA hoó de íba. Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. Íba tuáñrar munafek ókkolor amir no. Íba tuáñrar munafek ókkolor amir no. Mumin ókkolor amir íba. Íbare guraiyóre Bangladecor mazé golaiyé, tuáñrattú beci kúci lager no? Alhamdulillah, Bangladece íbare raái no faribó. Thaimor uore diya foribó íbare. Tuáñrar ziín niki dalal ókkol, ziín asé híinor foisá sáf gorí suwá hái felaibó age. Baade tó idi felibo de. Mumin ókkolore rakí no fare. Yían raikko. Tuáñrare icára gorí hoóidde hotá iín. Id dibolla, on goríbolla, hodún hodún thiañ thiañ, miliyon miliyon thiañ ókkol dór tuáñra. Híbare honókiye hóti gorí no fare. Ze hóti gore, te hótom ói zaibó goi. Hé dec foijjonto hótom ói zaibó goi. Hé, iín Allar jomaat. Iín duha jomaat no, biyari no, dalal no, tabbe no. Entezar goró. Ruáingga koumore ziíne duha dór, onora entezar goró. Aiyér incáallah thaim. Etolla ziín niki rifúzir mazé Bormís forodde uráin ziín asó, Ruáinggar dalal bonibólla, Ruáinggar bisibólla, Bormís forodde, íinoré hoóidde. Moge zendilla bidukí liliyóre Ruáinggar babote hotá hoór, tuáñra héndilla juab do. Juab di no faródde óile Mog fonná bilkúl no goríba añárar héçe. Arkanor mazé. Arkan hoó de yián Rohingya no. Yattu Arkan hoó de yián, Rekáin hoó de yián, Rekáin hoó de yián ki nam hoó, Arkanor no. Rekáin nái Arkanor mazé, Mok asé de. Rekáin firini banai diyé de. Tuáñra zulum goríbolla. Suddigga suddi doiyus ókkol. Bormís for no foredde. Tabbe bonibolla, tabbe banaibolla. Eçé Mok fonná no sole Arkanor mazé. Iín yad raikkó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.